Hola, hola. Buenas tardes o noches a todos ustedes, mis hermosas brujitas y brujitos. Pues en este video quiero compartir con ustedes este que será nuestro ritual para el solsticio de invierno. Claro que dependiendo de donde ustedes estén, será de invierno o no, pero todos los que quieran, lo pueden hacer sin ningún problema en el lugar en el que se encuentren, ¿ok? Y lo haremos antes de Navidades para que ustedes puedan estar más ligeros de equipaje emocional y con una nueva actitud. Y les estoy poniendo de fondo nuestra fogata que hicimos y pues estoy aquí grabándoles para compartirlo con ustedes porque en casa hicieron una fogata. Y aprovechando, quería compartirlo para poderles platicar cómo lo vamos a hacer o qué es lo que vamos a hacer. Pero aquí tienen el ejemplo de una fogata al aire libre. Lo primero que tienen que preparar para estar listos para este ritual serán 3 velas, de preferencia negras, porque son las que usamos para quemar energías negativas. Pero en caso de que ustedes no las consigan, por temporada quizá puedan encontrar grises o en su caso blancas, ¿ok? Y las van a poner en triángulo, en su mesita o en donde vayan a hacer ustedes su ritual. Las van a poder poner ahí en una especie de triangulito. Las velas van a estar en triangulito. No importa el tamaño. A cada vela le van a escribir con la punta de un alfiler: me libero de toda la negatividad en mi vida. Escríbanlo chiquito para que les quepa. Esto lo van a escribir de arriba de la vela para abajo, porque es conforme se va a ir quemando, es lo que van a quemar. La intención de liberarse de toda esa energía, ¿ok? Cuando estén listas, van a tomar las velas en las manos y les van a hacer así como un campito, como cuando ustedes tienen frío y se frotan las manos, así van a poner las velas en sus manos y las van a frotar pensando en que estas velas son el conducto por el que ustedes están liberándose de estas emociones, ¿ok? También van a preparar una cartita en la que ustedes estén diciendo todo lo que ya no quieren más en su vida. Sus reclamos, sus tristezas, todo lo que quieran poner. Pues esta carta se quemará, así es de que no va a haber testigos de sus emociones, de sus sentimientos o de qué es lo que está pasando allá adentro en su cabecita y en su emoción, ¿ok? Pero esto lo estamos haciendo como una especie de psicomagia. Es un acto simbólico para que tú puedas ver cómo se está consumiendo y cómo se está yendo de tu vida. También les recomendaría que se trajeran una copita de vino tinto o de sidra o en su defecto agua simple, pero lo ideal sería que puedan tener ahí su vino tinto porque esto los va a ayudar a abrirse, a poder percibir, a poder contactar más con su interior y con sus emociones. No es necesario que se acaben toda la copa de vino, ¿ok? Sería nada más 3/4, media copa, pero que la tengan ahí como símbolo. Todo esto lo tienen que tener listo para que no olviden nada en el momento de hacer su ritual y que no por el olvido de algo se corte su inspiración. Deberán estar relajadas, relajados, preparándose mentalmente para saber que ya tienen el momento en el que ustedes harán su ritual sin ser molestados. Puede ser a cualquier hora, incluso de madrugada, con tal de que se concentren y que no haya interrupciones. Así que en resumen, van a poner sus velitas en la mesa en forma de triángulo, ya preparadas con la leyenda que les van a escribir con la aguja,
Y pueden prender sus velitas mientras están escribiendo su carta, para que con tiempo la tengan lista, ¿ok? Si pueden hacerlo esta noche, pero cuando tengan un tiempo disponible, que puedan concentrarse y desahogarse escribiendo. Igual a lo mejor se ponen a llorar, igual y sacan todas esas emociones, pero lo importante es que escriban todo lo que estén sintiendo. No lo piensen, dejen que su mente fluya, escriban, escriban, escriban todo lo que vaya viniendo y todo lo que vaya sintiendo, aunque sientan que no tiene coherencia, ustedes escriban. Y yo aquí pues les estoy compartiendo la fogata que hicimos en estos momentos, así que si ustedes tienen la posibilidad de hacer una, sería estupendo. O en caso de que te invitaran a una fogata, pues puedes llevar tu cartita muy dobladita y sin que nadie sepa, echarla al fuego pensando en tu liberación de todo lo que hayas escrito, ¿ok? Bueno, en esta fogata ritual que hicimos, pues fue para hacer precisamente la quema de todas las emociones negativas que hemos tenido este año. Todo lo que hemos estado pasando, cosas que nos han estado afectando en estos momentos y que nos han estado afectando en nuestras emociones y energía alrededor de todos estos tiempos. También es la quema de todas estas entidades del bajo astral que hayamos atraído cuando tuvimos o estuvimos en una energía baja o rodeados de negatividad por nuestros pensamientos o por otras personas a nuestro alrededor, que sin saberlo, pues les abrimos la puerta con nuestros estados de ánimo bajos, energías bajas, y sin saberlo también estuvimos alimentándolos con esas emociones de baja vibración, con esas situaciones discordantes que ocurrieron en nuestras relaciones, esas depresiones, esas tristezas, ansiedades, enojos, ira, lágrimas, frustraciones, pues este es el momento para que ustedes puedan cortar con todo ello, para cerrar etapas, el cerrar ciclos y el comenzar una nueva historia. Y con una fogata simbólica, un fuego simbólico, que si no tienen la posibilidad de la fogata, como les digo, lo pueden hacer prendiendo sus 3 velitas. O en caso de que tengan una chimenea, pueden poner su leña y estar junto a su chimenea, concentrándose y haciendo su cartita, tomándose su vino y desahogando, ¿ok? O si tienen un lugar seguro afuera de casa, como nosotros que pudimos prender aquí nuestra fogata, lo puedes preparar para que el día 21 sepas que tú ya estás lista con tu carta y que aunque haya gente con ustedes alrededor, tú estás lista ya pensando en que en cualquier momento vas a echar algo a la fogata, como cuando le ponen leña o cuando echan para avivar la llama, ¿ok? También en una vasija resistente al fuego, en un contenedor, en una olla, puedes poner unos carbones y prender tu pequeña fogatita dentro de casa. Yo te lo dejo a tu creatividad. Te estoy dando ideas para que sepas que lo importante es hacer una quema. Solo ten cuidado que este contenedor donde pongas tus carbones sea resistente al fuego para evitar cualquier accidente, ¿ok? Porque hay veces que uno cree que esta ollita o este contenedor es resistente y se empieza a calentar mucho. Entonces, solo asegúrate de eso, para que no te desconcentre viendo de que, uy, se está calentando demasiado y esto no funciona, para que no te vayas a quemar, ¿ok? También puedes prender tu incienso. Si estás dentro de casa con tus velitas, porque no hay chimenea, porque no hay nada, bueno, como sea, es las velas y el incienso siempre, para que con todo esto ustedes puedan enfocarse en las llamas, dejándote llevar con las figuras del humo y relajarte unos momentos antes de comenzar a hacer el ritual para que estés en este estado receptivo, de concentración, de receptividad. Este ritual lo pueden hacer el 21 de diciembre a la hora que ustedes quieran o puedan.
Lo ideal sería en la noche, pero háganlo en un momento en el que puedan tomarse un tiempo a solas, de que sepan que no van a ser interrumpidos, para que puedan concentrarse en lo que están haciendo. Y lo más importante de todos nuestros rituales y de estos trabajos de liberación es que requiere de poner intención, enfoque y saber que lo que estás haciendo es un hecho, que ya está hecho, sin dudarlo. Y lo más importante es que seas discreta, que seas discreto, no lo comentes, no comentes lo que vas a hacer. Es importante que no lo digas, no porque sea algo malo. El detalle es de que porque quizá otras personas no crean en lo que tú piensas hacer, o te den sus opiniones, o te digan que estás loco, loca, o que estás haciendo brujerías o cosas así, y esas situaciones como que te bajan la energía, te bajan la intención y pueden obstaculizar que tu propósito se cumpla, porque estarás influenciado por opiniones ajenas a ti. Por eso, casi todos los trabajos de magia, cuando tú tienes una intención, no la compartes, no la comentas, para que el deseo de lo que tú estás haciendo y poniendo intención se realice. ¿Ok? No es por ninguna otra razón más que por esto. Ahora, tus pensamientos, mientras tú estás viendo las llamas, será que estás dejando ir todo eso negativo que estuvo pasando en tu vida. Lo estás viendo irse, que ya pasó, que ya fue. En estos momentos ya no existe. Como si tú estuvieras recordando algo que ocurrió hace muchísimo tiempo atrás. Porque aquí estamos haciendo una limpieza mental, una purificación de tu mente y tu conexión con esas emociones pasadas. Porque todas estas emociones pertenecen al pasado. Porque cada que recuerdas, mueven las fibras de tu ser y te hacen sentir otra vez esa emoción como si estuviera pasando en este momento. Entonces, dándote cuenta en estos momentos y reconociendo que fue algo que te estaba deteniendo, que te estaba pasando, que no te estaba dejando avanzar, porque no pudiste verlo en ese momento. Ahora, esa claridad que necesitabas está llegando, la estás viendo. Ahora puedes verlo claro. Entre el humo, las llamas y tu pensamiento, estás conectando con esa claridad. Siéntelo, puedes verlo. Y también puedes ver cómo entre el humo esas emociones están saliendo, se están yendo. Y ves cómo se está quemando la madera y de ella sale el humo. Ese humo que sale se está entremezclando con esas emociones tristes. Te estás liberando. Concéntrate, abre tu mente. Concéntrate en las llamas, concéntrate en el humo. Cierra tus ojos. Respira profundo. Ve una emoción que ya no quieres más en tu vida. Revísala, siéntela. Esa fue una emoción negativa que ya no quieres que sea parte, que ya no quieres que esté contigo. Por ejemplo, he estado deprimida mucho tiempo. Ve tu mente, en tu mente, ve tu carita depresiva, ve tu tristeza, ve las actitudes que estabas teniendo en ese momento, ve tus reacciones, ve cómo estaba tu entorno. ¿Cuáles fueron tus acciones de momento al sentirte así? Y entonces, con esa emoción, en ese momento, ves como así mismo que el humo se está alejando y se está yendo en varias direcciones, asimismo esa emoción que tienes en este momento se está marchando en cualquier dirección, pero lejos de ti. Todo está volando, está alejándose, está perdiéndose en el viento. Lo que tú elijas, una etapa de depresión, de tristeza, una etapa de vacío, una etapa de abandono, una etapa de frustración, de rencor, lo que sea, tú ponle el nombre. Y eso es lo que tú mentalmente vas a enviar y a dejar. Vas a soltar para que simbólicamente se vaya de ti en esos momentos. ¿Ok? Y eso será todo. Te puse el video de la fogata porque si no tienes manera de hacer una, mientras tú estás haciendo tu cartita y estás conectando con todo eso
con ese pasado y sacando tus emociones, el oír la leña quemándose y ver el fuego te pueden ayudar a entrar en un estado de relajación y tranquilidad y abrir tu mente dándole paso a sacar todo lo que está ahí guardado, todo lo que ha estado atorado tanto tiempo y que te está haciendo sufrir o que no te deja avanzar. ¿Ok? Así es de que bien, chicos, espero que este ritual realmente sea para una liberación, de poder soltar, de poder dejar las cosas en el pasado, que sea un ritual de poder, de retomar tu poder y de empezar a actuar de una manera diferente, de soltar lo que ya no te pertenece en estos momentos, para que tú puedas avanzar con una nueva actitud, abriéndote a tus nuevas posibilidades. Realmente les dejo un fuerte abrazo y mis mejores deseos. Si quieren comentarme cómo les fue cuando hagan su ritual y cuando hagan sus preparativos, cómo fue su proceso, cuando estuvieron haciendo su carta, cuál fue su conexión, qué sintieron, porque aquí se van a despertar muchas emociones. Si lo pueden hacer el día 21, sería estupendo porque es un día poderoso, es un día fuerte. En caso de que no lo pudieran hacer el 21 y lo quieren hacer el día 31, que en muchos lugares se acostumbra a hacer fogatas a medianoche y reunirse con los amigos, pueden preparar su cartita y lo pueden hacer ese día también, ¿ok? Porque es un día fuerte también, de finales y principios, que es lo que estamos tratando de hacer, un cambio, una transformación en todos ustedes. Así es de que igual, como les digo, si quieren comentarme cuál fue su experiencia, pues sería genial poder compartirlo entre todos y poder como que hacer una retroalimentación entre todos de cuáles fueron sus sentimientos, experiencias, situaciones. Y pues aquí les digo muchas gracias por su compañía. Estaba pensando en estos momentos dejarles este video grabado solamente con el sonido de la quema de la leña, sin voz, para que ustedes puedan ponerlo y estarlo viendo, ya sea en su teléfono o en su computadora, mientras están haciendo todo el proceso de preparar sus velas, de hacer su carta y de prepararse para que tengan todo listo. Claro que la cartita, como les digo y les recuerdo, se va a quemar en la fogata, ¿ok? Porque todo esto va a ser una situación de dejar ir todo. Así es de que, pues muchas gracias nuevamente por acompañarme este ratito, por haber estado todo este tiempo conmigo. Les agradezco muchísimo, de verdad. Los quiero mucho, les mando un fuerte abrazo y pues espero que nos veamos pronto en el directo que pienso hacer antes de Navidad. ¿Ok? Así es de que si tienen alguna pregunta sobre lo que van a hacer en el ritual, en los comentarios del video me los pueden dejar y trataré de contestarlos a la brevedad. Ok, ahora sí, espero que se preparen y que sea un día muy poderoso y muy fuerte para ustedes, igual que lo está haciendo para nosotros en este momento. Y como ya vamos a empezar a hacer la quema de los papelitos, porque bueno, les comento esto, vino mucha gente y todos querían poder participar del ritual. Aquí todas estas personas están involucradas en lo mismo, entonces por eso hicimos una fogata común y una quema común, haciendo todo este trabajo y este proceso, que de todos modos yo lo voy a hacer el 21 igual, porque aquí estoy dirigiendo cómo va a ir todo el proceso. El otro lo voy a hacer personal y lo voy a hacer mío, pero quería compartir esta hermosa fogata con ustedes. Así es de que ahora sí, gracias, mis brujitas preciosas y mis brujitos hermosos. Que tengan una noche espectacular de quema. Hasta muy prontito. Chao.